WhatsApp status na scam o. Na Sapele you see couples go vacation with flight, come back with night bus. And when dem dey go, dem go post am o. Dem go stand for front of plane, idiot people, dem go post am. Going off to vacation, you come see am, dey say, "God, when?" Now dem don dey come back, dem no go post. Because why? Dem dey come back for night, around 9 with Agofure Motors. Dem go come dey post on WhatsApp, "Thank God for Johnny Mercy, Ozuo. Johnny Mercy kill you there." WhatsApp status na scam. Who no get house dey give house online. You go post on WhatsApp early in the morning, "4 bedroom flat available, DM." Meanwhile, e dey squat for bedsitter. Dem wan kill us. Dem wan kill us. Nobody go stress me again. Nobody go stress. I shock for filling station today. Somebody drive GLE 40. That car is worth over 42 million naira. Come buy fuel 850. Like, why? Na the fuel attendant dey ask am, "Why you no just bring jerry can?" The guy say, "You dey crazy." You no see. We are in for a great time. We are in for a great time. See, eh? See. Freeman say, "Marvin, do anything. Intelligent jokes, my people go catch am." So I wan crack one kind hard intelligent joke wey I know say una no go catch. Wey I know say una no go catch. Now, country hard, but no be the country hard. Make your research. Make your research. Men na im dey run things for this country. And a man's dick is always soft, but once woman touch am, e dey hard. That means na woman dey make man life hard. Now, na only smart people, mathematics, dem scam us for mathematics o. Mathematics, dem scam us, dem dey teach us wetin no join. I wan teach una now wetin una lecturer no teach una for university, wetin una secondary school teachers and all those corpers, wetin dem no still teach una too. DJ, I dey come o. Do you know that 10 plus 10 and 11 plus 11 are the same thing? Make I prove am. Listen o, 10 plus 10 na 20, 11 plus 11 na 22. So 2 weeks ago, Mercy Chinwo dey perform for one church for Benin. As NEPA take light, bring am back. Na Portable we see for stage. Darkness na your mate. You dey fear Benin. Things dey happen for Benin o. A week ago here, kidnappers sue who dem kidnap. We come ask why. Dem say e use fake alert take pay ransom. Things dey happen for the country o. Yeah, this morning, Christmas, as Christmas just reach, my pastor dey use cult boys take dey find Father Christmas make come our church on watch night day. Dem say instead of the Father Christmas to dey share sweet give children, say e dey share molly. Dem come ask the Father Christmas why, he say he want them to be happy in the Lord. Do you know that the tallest building in the world is not the CN Tower in Chicago? The tallest building in the world is not Burj Khalifa in Dubai. The tallest building in the world is a library because it's filled with books with different stories. Una catch am?